Operator. Hello, check. Hello. Khela dige thanglai sinai. Tini chwng sai mano joto, tini o final match o je dui dol thwnglai rwgo ha, Montri Das para, Panam. Yang kono fielding kwrwi, letter khaiwi ephadi tongha, tabuk bol tongnai Mukhel, bini bolo thwngnai Hiron. Yang khaimani ho, Taran, naiganai bolo tagal khe tungsore yang lega tai fielding, Sraban Brahmana, no, kutu baba thwngwi kaplai man, Montri Das, Krishna. Digi tinini sal himano, January 6 tarikh simi chengmani, prai tini bai der mas ei tournament gam kwrwng khai choliha. Jotoni sohojogita, joto elaka basini hamjakmung, jotono sohojogita bai tini swk jora chwng gam kwrwng khai tinini final jora chwng supai maha. Chwng committee pokho hoite nongno sani muchungo bibhinno khela dorono chini committee ni ongwi chwng bullo khaijamani tonghalai chwng nongni thani nakarmung sannai. Tani hinnalai khela o kaisa har jit tongmani ba. Chini niyomno twino tini swk jora paithak salo chwng sukpaiha. Aini bagwino tini swk je tini i main tournament ni uddesho karijamani Drug Awareness Cup. Noksio chwng i Korbukni elakani bisi sanai sara Tripura rajyo o ta bisibak chwng drug bai kubulmani nukjago. O drug no bakhi chwng chini gandaro tonya khe ba abono joto khe fight khlaini bagwi soman baksa khe si uddesho no lai tini Montri Das Memorial Cricket Tournament karijamani. 10, aro taini bagwi nango 8 run. Iyadara kuno khaimaliya Basanta. Bo khaimani catch kharijak, nangana. Tabuk masalaijak, Montri Das parani dorshok. Full toss mano, nangana aro full toss sokko. Sokko toha taini bagwi. Bo team abo team o final o thwngwi tongmani. 6 January 2024 ni simi chini o tournament opening khaijakmani. Hingkai tini 24 February 2024, tinini final match narwknai rok wngkha Montri Das versus Merchant, Merchant bo oroni no Boiri Dogan Merchant party rok. Total team 25 ta, 25 team participate khai phaio. Aro bisingo round match no 16 team le out wngwi thangkha. Hingke 16 team chwng quarter, three quarter jora hapmankha, abo de hai kheno thangkha ta. Abo to chwng swkang bo sajak, chini anti drugs tabuk to bishes khe chwrai rok phekjaknai manwi rok bai gwdalwi tongo, hinkhe mo hai jaga rogo jate gwdal yaui khela dula o teibo utsaho wngwi chini elakani ba chini o amchoini chwrai bwsarok teibo utsaho wngwi mo twi hai khela dula o involve wngwi tongnani bagwi chini naharmung. Chengnani to chwng asa le narwgo, hai phano phainai bisini bagwi le tabuk detail saimaya kho. Chengnai hinwi le chwng phainai bisio bo narwknai hinwi no asa tongo. Runners trophy plus 20,000, hingke champion trophy plus 30,000 khe chwng committee torok khe chonglaijak, gosilaijak. Omo khe Montri Das parani ground wngo. Oro chwng tournament ya phano o jagao no chini chwrairok besibak khela dula khaio. Omo Montri Das para ni ground. Paithago nini sinimung? Ang president o tournament ni tei club ni bo president Hari Kumar Tripura.